Country people, there is an adage in my place that says, "Wetin dey sweet goat, na im dey kpai goat." Juju Austin don begin dey blame on Yul. Yul Edochie begin dey blame on Juju Austin. But the time wey Juju Austin dey carry Yul dey sit down, although, am I to blame Juju Austin too much? No, na the privilege wey Yul give am, na im she use. And also, come begin dey use our own actor. Hi! This life no balance o. Now, our actor dey blame am, dey blame Juju Austin. "You are the cause. I told you to wait. You refuse. I told you that you should wait. I told you." What is all this, actor Yul Edochie? Onye mere gị ihe a? When online in-laws, those that were telling you to stop, the reasons they were telling you to stop is because they know the effect of what you are doing. You were enjoying the show. Those that were watching you, they were only enjoying the moment. They were using you as a way, avenue to enjoy everything you were doing. They were enjoying it. Because why? They know that this thing, if not them, they will not do it. But they were clapping for you to continue to do it. At the end of the day, they are at the back of the scene watching you get woto woto on a daily. You that commands respect before. When you do, people say, "Oh my God, our actor just," our actor say, they will begin to be happy. When you laugh, even if the laugh is so loud, we will say, "Wow, that laugh na wonderful laugh o." We like it. Even when you say, "I don't talk, I roar, I roar." Even me that is here, I will say, "Wow, Odogwu, Odogwu, Isi Mmiri Jofo." Until you came up and begin to answer Isi Mmiri Jofo, your career go ground to the pit of hell. Everything dey go down for you. You thought you were doing it to May. You wanted to pepper May. But at the end of the day, you pepper yourself. This life, eh, it is good make we all dey use our HQ, headquarter, our headquarter. E good to dey use am. No be IQ. Your HQ is very important. Your headquarter. No. Now you are blaming Juju Austin. Juju Austin dey blame you. Now you carry yourself. If you make yourself available for Jujulistic to use, Jujulistic will use you the way they like. How many men have you seen that has rubbished their wife the way you take do May on the media that became successful at the end of the day? No. And especially being a prominent person, a well-reputable actor with your background as the Edochies, you allowed Judy Austin to use you on the media space. You allowed a woman that has no name to help you bring down your own name. Hey, hey, onye mere gị ihe a? Onye mere gị ihe a o, Yul Edochie? Anyways, make we enter the koko as e just dey happen. Before we go continue, I must welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My ogbonge and pokilicious people, I welcome una. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, abeg hit the subscribe button. Turn on notification so you will be notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. My people, my people, it is not a small something, no. If you never join my membership, abeg make una dey hit the join button on Patience Blogs TV. Please hit the join button on Patience Blogs TV and help me share this video, my people. Now, make we enter the gist. Yul Edochie and Judy Austin dey blame each other. Yul say the time wey him tell Judy Austin Say make Judy Austin wait. Say he no go never introduce her to the media space. Say Judy Austin carry comot, go contact Gistlover. And of course, it was Judy Austin and the family that made that plan and contacted Gistlover. Why? Because Yul was being reluctant of, you know, granting their wish. Judy Austin so much wanted the position of May Edochie to the length she needed to send her sisters to go after. After that, to go and tell Gistlover to do what they want. My people, my people, this is extreme. And I'm here to give una as e just dey happen. Now, Yul Edochie is begging, asking that May Edochie should withdraw everything she has submitted in court. And now, Judy Austin crying in court for me was because she know say they don hold them for their akpamu. Yes. They don hold them. How they take hold them? They don make sure say right now, right away, Yul Edochie and Judy Austin go go bring the DNA test. Because they know say that pikin wey Judy Austin dey claim say na him own. So they want to use that one to take nail Yul and Judy Austin in terms of adultery. Yul Edochie be dey play smart ever since, telling them that he and Judy Austin, they are only acting movies. Say they are not husband and wife. To the length, Yul denied Judy Austin, say he and Judy Austin no dey live together. Na him make am the court come say, all right, May Edochie legal team insisted, and the court granted their wish, demanding for a DNA test. Wetin they say make they take do May, they don take am do their self, like say tomorrow no dey. Anyways, right now, Yul dey cry say, I wish he know him for no introduce Juju Austin to the media. Say Judy Austin don come help am make him reputation enter voicemail. Now, nobody go fit ever convince May to withdraw. Yul dey surprise say May Edochie wey love him so much, na she be the person wey come say she no go accept anything coming from Yul, except if Yul want to send message to Queen May, Yul need to take it to his legal team and they will pass it to May. If not, no vacancy or space for communication. This was one of those that Judy Austin wanted so much that made her continue to push Yul Edochie to come on the media. As our actor be woman wrapper now, himself come follow, come begin the colloquence with Judy Austin for social media, knowing that he has a name to protect. Our actor refused to protect his name. He can't allow Judy Austin, wey no get name, to use his own name, build her name, and use Yul own rub poto poto. Hey, now wow. No wonder there is an adage in my place which says, goat na him drive himself for bush. Because if goat go follow the owner go farm, na the sweetest leaf, the important leaves that is made to, as in, produce important fruits that the goat will go and eat. Just imagine how Yul Edochie has reduced himself to number zero. The thing that you were trying to use against me is now working against you and Judy Austin. Chai! God, I beg you. My people, Yul and Judy Austin, they drag theirself. Yul say, "Na you tell me make I come media, come show you." Judy Austin say, "Na you say you go must show me now. You must show me." Yes, Judy Austin use Yul Edochie. Yul, if you don't know, Judy Austin use you very well. I go leave am for here. Make una like and share. Patience Blogs. Catch you guys in my next one. Bye.